Oktoober on Euroopas küberturvalisuse kuu ja seetõttu on meil täna igati paslik rääkida ka turvalisuse teemadel ja me teeme seda täna koos Aarega. Tervist! Tere! Hakkame kõigepealt pihta numbritest. Ehk et mida näitavad erinevad trendid või uuringud või siis ütleme Telia enda kogemus, et kui palju selliseid erinevaid petuskeeme või rünnakuid ettevõtete vastu ikkagi küberruumis täna toimub? Trend näitab seda, et rünnakuid on võrreldes eelmise aastaga kas sama palju isegi natuke vähem, aga nad on läinud täpsemaks, nad on läinud vastikumaks. Et kui ütleme aasta või paar tagasi sihiti nagu laia massi, eks ole, et saadeti välja pahavaraga linke või pahavara ennast suvalistele kasutajatele, siis nüüd saavad õngitsuskirju või pahavara juba võtmeisikud, kas siis juhatajad, raamatupidajad, ka turvalisuse eest vastutajad. Trikitamised on läinud ka personaalsemaks. Et kui vanasti kirjutas sulle keegi Aafrika presidendi otsene järeltuli ja lihtsalt nagu üritas sind meelitada investeerima, siis nüüd selle ajal on juba oluliselt rohkem levinumad sellised skeemid, et näiteks raamatupidaja kirjutab ettevõtte juhile, et kasvapalun täpsustaksid, et mis konkreetsele arvele on vaja see võlgu olev summa üle kanda. Et sellised skeeme on järjest rohkem tulnud, et ütleme raamatupidaja ja tarnia vaheline meilivestlus lõigatakse vahelt ära. Kirjas vahetatakse ainult üks numbriada, ehk siis arve, kuhu raha üle kanda. Ja raamatupidaja kannabki arve üle valele kliendile. Mida sinu kogemus näitab, kas sellised skeemid on Eestis ka töötanud? Jah. Ja minul nüüd täpseid andmeid ei ole, et selle kohta teab rohkem rääkida kriminaalpolitsei. Aga vähemalt mõned kliendid on meile kurtnud küll, et niisugune asi on aset leidnud või siis, et neil on oma enda tähelepanelikkuse läbi õnnestunud see ära hoida. Aga jah, kliendid on kurtnud mitte ainult sellist finantspettust, vaid muid asju ka. Noh, viimased juhtumid nüüd mõne päeva tagusid on sellised, kus kliendi andmed on ära krüpteeritud. Me hetkel veel ei tea, mis täpselt seal taga on. Arvata võib, et võis olla põhjustatud kas siis valesti konfigureeritud kaughaldus ligipääsust tingitud siukene ettevõtte võrku sisse tungimine ja ettevõtte andmete ära krüpteerimine. Noh, niimoodi, et ettevõtte ise neid ei saa enam lahti ja mille tõttu siis kogu küllaltki suure organisatsiooni igapäevane tegevus on tõsiselt häiritud. Ja mis kurjategijate eesmärk on, et siis küsida raha selle andmete nii uuesti jaamise eest? Just. Okei, millised need, ütleme sellised peamised ohukohad ettevõtte jaoks on, et mille kaudu neid rünnatakse või millised nõrkusi nende süsteemides ära kasutatakse? Mida kõrgema profiiliga ettevõtte, seda targemad rünnakud kipuvad olema. Üldine foon on see, et kurjategijad kasutavad automaatseid skännereid, mis teevad kindlaks erinevad turvanõrkused. Kui leiavad, siis kasutavad neid. Kui ei leia, aga huvi konkreetse ettevõtte vastu on olemas, siis nad kõigepealt teevad taustauuringu, selgitavad välja, kes on firmas võtmeisikud, keda on mõtet rünnata ja siis ründavad otse neid. Milline su soovitus on firmadel, et kas nüüd enda sellist küberhügieeni on mõistlik ise parandada või sinna juurde võtta siis ka mõni näiteks sellainen asjatundja, kes siis soovitab ja vaatab su süsteemid üle, et kus on nõrkused ja kuidas teid lappida? Elementaarne küberhügieen peaks firmas sees enda olema.
Alati muidugi on mõistlik ka väljast nõu küsida või kas või teenust sisse osta, aga väline teenuse pakkuja ei seisa kasutaja kõrval ja ei ütle talle, et palun ära nüüd sisesta oma parooli sellesse kahtlasse veebivormi või palun ära klikki seda faili, mis sulle saadeti. Sellised elementaarsed asjad peavad tulema ettevõtte enda seest, ettevõtte enda poliitikate või põhimõtete kaudu, aga spetsialist väljaspoolt aitab kindlaks teha, et mis kohtadesse tuleks veel panustada, missugused on juba olemasolevad nõrkused, mida tuleks teha, missuguseid teenuseid tuleks veel kasutada. Kuidas sa hindad, milline sellise keskmise Eesti ettevõtte küberhügieeni hinne oleks või ütleme teadlikkus, et kui hästi ta on erinevatest ohtudest siis informeeritud, kui hästi ta ennast kaitseb, kui hästi ta oma süsteemi on ette valmistanud, et mis su hinnang oleks? Niimoodi puusalt tulistades tundub, et ega enne kui kõrvetada ei saa, siis sellesse ka väga tõsiselt ei panustata. Et need, kes on juba kahju kandnud, need saavad paremini aru, et siuke küberturve ei tule päris ilma tasuta kätte. Et selle nimel peab panustama nii aega, raha kui ka teadmisi. On sul nii selline Eesti mõistes drastiline näide ka tuua, et me ei pea siin nimesid nimetama, aga tõesti, kus on siis ütleme mingi skeemi või rünnaku tulemusena ettevõtte märkimisväärselt kahju kannatanud? Ma ise tegelen Telias siukeste intsidentidega, mis on tekitatud meie klientide enda poolt, põhjustavad kellelegi meie mitte kliendile kas siis kahju või ebameeldivusi. See, kes on pihta saanud, siis saadab selle kohta kaebuse ja kuna ta ei tea, kes konkreetselt meie võrgust tema kallal käis, siis kaebus saabub meie sellele üldisele kontaktaadressile, selle jaoks mõeldud. Ja mina neid siis lahendan. Ja hiljaaegu tuli kaebus ühe veebipoe suhtes, mille kaudu käidi ründamas teise ettevõtteid. Ma palusin sellel veebipoel oma koodi üle vaadata, koristada ära sealt sellised asjad, mis on kellegi võõra poolt sinna lisatud, sest ilmselgelt sinna veebi oli sisse murtud, muidu sealt kaudu ei annaks teisi rünnata. Nad kahjuks ei võtnud seda väga tõsiselt, isegi vist ei olnud nädalat. Hiljem tuli juba nagu üleriigiline uudis, et sellesse veebipood on sisse murtud. Ja firma klientide andmed on ära varastatud. Ja ma arvan, et neil oli andmekaitse inspektsiooniga üsna tõsine jutuajamine. Plus tõenäoliselt tuli neil ka oma klientidele selgitada, et mida nad siis oma andmetega peale hakkasid ja miks neid hoolega ei hoitud. Ja lõpetuseks, mis on sinu sellised kolm võib-olla peamist soovitust firmadele, et kuidas testida enda siis nii-öelda riske ja kuidas olla kindel, et minu ettevõte on turvaline. Enda kogemus ütleb ka, et ega ise oma vigu on üsna raske näha. Väga kasulik oleks just haavatavuste ja muude nõrkade kohtade hindamiseks kasutada välisteenuse pakkujat. Et ma ei ütle, et see peab tingimata olema Telia, aga kui see vajadus tekib, siis meie spetsialistidel on võimekus just need nõrgad kohad kaardistada, pakkuda erinevaid lahendusi nende nõrkuste maandamiseks. Me müüme ka siukest keskselt hallatavat pahavara tõrjumise ja monitoorimise lahendust. Ja juhul, kui kellelgi pahatahtlikul konkurendil näiteks on soov ettevõtte tegevus võrgus blokeerida, teha talle DDoS-i, siis me pakume ka võimalus selle DDoS-i tõrjumiseks või maandamiseks. Suur aitäh, Aare! Ja kokkuvõtteks võib-olla siis veel nii palju, et kogu see turvalisuse teema hakkab ikkagi pihta inimeste teadlikkusest
Nii et mida paremini on inimesed teadlikud erinevatest riskidest, seda kaitstum on ka teie ettevõte.